Inggih sajan kenehé. Telah Gusti Ayu. Telah Gusti Dwagung. Bukan tingkahnya ulah-ulah kenehé. Telah Gusti, yang jalan lahir padukan. Kontén iratu dadi minangka sadutan. Yén di nuju kemati pesu, melayang di jalané sing mabaju. Onyang banjar ajakin nganten. Tiang sing nyak milu ngadori ke jalané, kénang tiang milu orang muda. Apa buin jani Kajeng Kliwon? Pasti kambuh buin jani. Becikan, jak situasi malu. Gusti Ayu, oh Gusti Ayu. Yén Gusti cang pesu, ya pasti heboh. Ya iyalah. Masa kalau aja orang sing heboh? Engkén ya nih, biar gelahé. Nak kal kija, Gusti. Adi nu sepengan sampun jegég sajan. Gelah nak kal lali, Bibi. Gemet gak pernah pada anak diger di jumah aja dadong-dadongan itu. Tapi sing tawang kija. Umur pepayah kéné, tetep sing ngelah tunangan masih. Bukané Bibi ba ngelah tunangan, ada yang mau daging itu. Sing dadi adokang to, Bibi. Ajakin nganten sing nyak. Lamun kéto, tiang milu melali Gusti. Ajaka ke pantai, nolih nawani bagus melalung. Main aké. Eh, tapi Bibi, yén gelah kemu, pasti buat namanya megarangin gelah. Megarang kali mungkin Gusti. Bari dong. Ini makin sama tadi. Ini jadi tawar pun ya. Ceki, Ceki. Ya. Jeg luung saja pedan liman Ceki. Nak ngelah jak Ceki kija gelah Ceki? Kemud. Kemud kija? Kemudian ké? Main kuda-kudaan. Main kuda-kudaan? Nggih. Bénjang. Si ada né nguél nyén, Ki? Aduh. Ceking taén sing masuluh di jumah? Masuluh? Nggih. Eh, adi cang orang, Ki? Ah. Masuluh kemudian tuh. Masuluh, yén nang ci kéto. Nah, yén nang ci bagus. Cara Kak Todwi. Eh, Kak Todwi pun mati. Ampura, Kak. Yén orang jadi lawan. Beki. Nah, éngkén mesti cina tuh. Mesti éngkén mesti sepatu. Ya, karena main futsal jadi. Ada cari dini kadang main futsal buat yang tuh di belakang. Nih, ada cewek jaket tuh. Ada apa lu? Benjam, benjam itu nggak futsal. Nih ada bé jema-jema, Kak, bé tenggiri nih. Amang. Adi. Ci kemu, Ki. Ci kemu, ci kemu. Barang mesti. Kita banyak ada dua japun saya. Aduh. Kau tujuan ya, Di? Tiang dot boleh. Nak muani bagus melalung, Beli. Apa? Nak muani bagus melalung. Nak muani bagus melalung. Au. Ada jok subuh, subuh tinggil deh. Ngalih bagi bagus banget melalung. Kalau kijo jadi ngalih nak muani bagus melalung. Ke pantai. Ke pantai. Oh. Aduh, kacané belum tuh. Ini, satu cinta. Coba, coba anggo lu kacamatanya. Aduh. Ae. Anggo perlu kacamatané. Bang beli kali. Lah, lah, ajak tunang lah. Dija tunangané? Aduh. Aduh. Ani, ani, ani nepak deblak tuh. Ani gede cacing. Beli. Ya. Beli nak kal kijo né, adi bisa ke sepatu apa sih kan né? Beli kal main futsal, bukan jak né, jak parekan, jak dua. Né ngalang-alaran jelema. Jelé né ngalang-alaran. Pada mau besik beli nganggo sepatu gitu. Sing nyidang beli sepatu. Pada mau besik sepatu, sing nyidang beli sepatu. Hancur aja. Main di MP sih ibun lah. Nak sugih jadi ibun lah. Anggo, anggo perlu kacamata né, Bang, beli nolih ben pok né. Jegég apa sing? Kacamata né. Iya, nanti nganggo kacané, pasti lah kal joget-joget. Nah, sing engkén. Joget, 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 Ki, joget, Ki. Mak tarik sih, tarik sih. Asik. Asik. jani? Beli kal matemu jak ibu Nadiné. Kal ngudiang? Kal ngidih guna. Hah? Guna-guna. Oh, guna-guna. Yén masalah guna-guna, nak sing ibun gelah to ané sakti. Nyén ané ngelah? Paman Agung né sakti to, Beli. Paman Agung. Sing ibu Nadiné ané ngelah guna-guna. Sing, sing. Yén dot, mai atau hawa. Adi mati ya. Biasa, biasa nak kapal latihan kéné, Bu. Nyimpen melali. Depan mani ulang pin 6 bulan pasti lu. Mai Beli, atau hawa man. Semangat. Celap nih. Bukan benyah gong, benyah drama, benyah. Pada-pada benyah. Nih, mana kamu benyah sini. Aduh. Itu. Ngibur malu, ngibur malu, Ki. Nah, ngibur malu, Dék. Bang Man masih joget ini. Binding, binding. Cairan binding ngelih. Sop tuh. Binding apa nih? Bebas, bebas. Sing nyak. Sing nyak, sing nyak, bénjang nyotot. Aduh, lakar gending atiné, nah. Kepungan. Adi. Goyang, goyang, goyang tuh. Mai, Adi. Eh, bacot. Nih, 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 nih. Sudah, yuk, ajak, bensin. Sis. Di. Wéh, Bung, gending deh, Bung, gending. Kedang naik lah, Beli. Kedang? Pang kanti kedang kan ini. Nah, demen tari-tari kan. Gini, gini. Maksudné sing kéto. Kedang engkén? Ané kéné. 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 Nah, kéné. Mai. Engkén ané engkén? Nah, kéné nah. Nah, kéné kena. Jam kéné, kéné. Ah. Ampura Pak Deblak. Takut gelah. Tolong atuh tukang pukul. Nah, kéné nah. Nah, kéné. Nah, sekarang nah. Alus manis bibih adi limbah. Hei. Ngaé ulun kena menyayangi. Suud, suud. Sakit. Cisap, cang lo masih gini. Lo cang gini, aduh. Kébo, ada gini, kébo. Ci, ci, ini ci, minta kan, ci. Bunyi apa tuh, ci? Lah, ya, datang, lah, apa tuh? Gini, alu. Ini apa? Sebelum mencelap, gini, alu. Pinpok. Ini apa nih? Oh, ini kapal tuh. Kacau gede. Gede lah, Ci, Ci lelak, cang menang, Ci lelak nih. Ini saya ingat celap nih. Tidak memang kesempatan ini. Nyén nawang buin pidan, beli dadi tukang lulu. Lulu dini aya lulu adi, yang penting beli makan daging. Ini sih, lain makan iluh ini. Adi jo kasar gati nih, jelema nih, jelema apa aku nih? Emang raja dong. Beli adi sing lucu adi beli. Siap kan kayaknya pasti lucu. Ini jepang gending sih, memang sih. Ah, gending sih. Gending. Ah. Kelas tuh. Swimming. Seduk, seduk gelah ngalih lélé, orang adi lélé ditu. Sisi kesenian sini orang adi lélé ditu, becak orang apa lalapang itu. Halo. Aduh, kelak. Aduh. Ah, buduh, buduh, ah. Lagi buduh, ah. Aduh. Maaf, satu kali. Aduh. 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 Ayo, balik. Ah, jangan, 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 sap nanti. Tuh, jangan lama itu kalau nggak diguna-guna. Pasti, pasti beli mara makedék karena beli sap kok. Ah, lekad kija sané misalnya. Oh, ngalih guna-guna. Dija, éngkén né. Éngkén. Nyén gelah né. Nyén. Nyén sih. Napi? Ada kamera ditu, Ci, ngungkap ini sih kena gelah. Lekad kija jani né. Beli karena pengegri, mai mencelap, atéh nemen. Dija. Si Paman Agung gelahé. Dija, dija. Ija umah Paman Agung. Soyo. Soyo. Ayo, jalan. Jalan, jalan.